Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Walaɣ yiwet la photo teɛǧeb-iyi mliḥ. Wellah armi d tura, yenna-yas yiwen, yenna-yas: "C'est maintenant que je sais que je ne sais rien du tout." Wagi d yiwen, yesɛa mmi-s akkagi, mi s-yenna baba-s, ur xeddem ara akka, ur xeddem ara akka, ur xeddem ara, yenna-yas a baba, ssneɣ. C'est pas la peine akk ad yi-d-tweṣṣiḍ, c'est pas la peine ad yi-d-tiniḍ. À 15 ans déjà, yenna-yas ssneɣ kullec. Ḥwaǧeɣ ara akk baba-agi ad yi-d-imel. Taswiɛt i nella tura, ah. Mbeɛd, mmi-s-nni ixeddem akk les bêtises, ixeddem aṭas n yeqsiḍen, yuɣal-d ar baba-s-nni. Irégli-as-ten-id baba-s, les problèmes akk yesɛa, irégli-as-ten-id dayen. Yewweḍ 20 sna, yehẓaḍ a baba, à partir n wass-a, c'est pas la peine. Ḥwaǧeɣ ara akk, ur k-ḥwaǧeɣ ara. Ça va? Am yemma-s, am baba-s, nniɣ-as nekk ur ken-ḥwaǧeɣ ara. Entre 20 ans ar 30 ans, ḥaca tixeṣṣarin. D baba-s d yemma-s i s-yettriglin, i s-yettxelliṣen, ama d iparusiyen, ama d kullec. Yuɣal 30 ans, yenna-yas ẓer, ur ken-ḥwaǧeɣ ara ay imawlan. Dayen, à partir n wass-a, ẓriɣ iman-iw belli dayen, fazeɣ. Ulac wara yi-d-imlen, kullec ssneɣ-t. Ruḥ, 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 ruḥ. Armi yewweḍ 60 sna. Yemmut baba-s, temmut yemma-s. Yuɣal yesɛa des problèmes. Yeɛweq anda ara yerr, yeɛweq anwa ara s-ten-id-iriglin. Am tmeṭṭut-is, am netta, am arraw-is, ur zmiren ara. Puisque netta déjà 60 sna, arraw-is meẓẓiyit, tameṭṭut-is am netta. Yenna-yas: "C'est maintenant que je sais que je ne sais rien du tout." Yenna-yas: "Armi d tura i ẓriɣ belli kra n wayen ẓriɣ ur ẓriɣ ara." Akka kan ad t-id-traduiɣ kan akka s teqbaylit. Tagi c'est une citation i d-ǧǧan wigad ifehmen. Ayɣer i wen-d-nniɣ annect-agi? Ssawḍeɣ, walaɣ zgelli di TikTok, xelɛeɣ. Aqcic, wellah ma ẓriɣ acḥal di leɛmer-is, ahat yewweḍ 26 neɣ 30 sna. Ara ireggem yiwet temɣart i yellan di TikTok dɣa, d tamɣart tuli-d. Tuli-d bac ad s-terr ṣṣerf-is, imi s-yeqqar acu xeddment teḥdayin di TikTok, ayɣer ad ttalint ar TikTok, arkelli. Wagi meḥsub iban, meḥsub tineslemt-nni deg uqerruy-is, tameṭṭut ilaq deg uxxam, tameṭṭut ilaq ur txeddem ara, tameṭṭut ilaq ara d-terr ar TikTok, tameṭṭut ur ẓriɣ ara nekkini amek i tt-fehmen akkelli, tameṭṭut am akken d netta, tameṭṭut teḥkem-itt taddart, iḥkem-itt gma-s, iḥkem-itt jeddi-s, iḥkem-itt umeddakel-is, iḥkem-itt uberrani, ḥekmen-tt akk. Tameṭṭut-agi meḥsub tuɣal, ẓram amek i ttxemmimen yinselmen. Alors que tameṭṭut ur tettalaseḍ ara deg-s, mačči d yelli-k, mačči d tameṭṭut-ik, ça te regarde pas, tali ar TikTok neɣ ur tuli ara, wac dexxel-k? Acu k-id-idexxlen keččini? Même weltma-k ass-agi, tzemreḍ ad as-tiniḍ ur ttali ara ar TikTok. Même yelli-k, bon, di lweqt anda ur tzemreḍ ad as-tiniḍ ur sɛi ara imeddukal di TikTok, parce que déjà c'est virtuel, tagi d yiwet. En plus, tilawin-agi akk i d-yettalin i TikTok, ur cukkteɣ ara tessnem-tent, ur cukkteɣ ara teẓram wi tent-ilan, d'ailleurs, c'est avec des faux profils, cwi i llan faux profils, cwi, wamma ad teɛnum s ixxamen. Ẓer amek ad ken-iffeɣ leɛqel ay inselmen. Bon, irgem-itt, iṭeyyeḥ-as, d tamɣart, tesɛa, tɣelb-iyi, tesɛa 70 sna. J'étais étonné, j'étais étonné anda nessaweḍ. Ay arrac-nneɣ, ayen akka, ah? Ayen, ayen, ayen? Ayen? Ruḥ ad tregmeḍ Naɛima Ṣaleḥi, ruḥ ad tregmeḍ, ur ẓriɣ ara wid i k-yečči, wid i k-ikelxen, wid i k-yekksen tameslayt-ik, ruḥ ad tregmeḍ iǧadarmiyen, ah? Ruḥ ad tregmeḍ ipulisen, ruḥ ad tregmeḍ imɣaren n taddart-nni i k-yeznuzun ar iǧadarmiyen, ad tregmeḍ iceyyaten, icekkamen. Acu k-yawin ar tmeṭṭut, ad s-teqqareḍ belli kemmini tbaneḍ temɣart-nni yettabaɛen iberkanen di Paris. Ba, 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 ba. Ḍɛer awen-d-iniɣ ay atmaten, ar xelɛeɣ, ar xelɛeɣ, u yerna llan d'autres jeunes à côté, i s-yefkan lḥeqq i netta. Fkan-as lḥeqq i le jeune-nni. Nnan-as belli normalement, amek? Tuli-d bac akken ad k-tezzem. Ak-tini ayagi d-qqareḍ akka diri-t. Thedreḍ-d, tu es jeune, thedreḍ-d comme quoi tilawin ur ilaq ara ad d-alint ar TikTok, mačči d irgazen ad d-yalin. D tilawin ad d-yalin, ad k-inin ayagi d-qqareḍ akka xaṭi. Walaɣ ttalint-d akk tilawin, ad s-t-iṭeyyeḥ, ad t-irgem, anda nessaweḍ? Regmeɣ, ṭeyyiḥeɣ, a sidi, mi ṭeyyiḥeɣ, ugad imiritin, ugad i d-ṭeyyiḥen, ugad i, mi ur ssawḍeɣ ara kan ccɣel am wigi, ay atmaten. Allah, wen-d-iniɣ, c'est incroyable. J'étais étonné. J'étais étonné, anda nessaweḍ? Lɛeqliya n tneslemt anda ɣ-tewwi? Yemma-k ur tt-teɛqaleḍ ara, tregmeḍ tamɣart n 70 sna. Ruḥ-d rgem-iyi-d nekk, a ddin n Ṛebbi, maɛlic a sidi, yecbeḥ. Tregmeḍ tamɣart. Je pense pas. Mets-toi à la place de ta maman. Neɣ la place n setti-k. Ad tt-id-yergem wabɛaḍ. Di TikTok, acu TikTok-agi, d acu-t ɛni? Ɛni tesken-d udem-is, ur teskin ara? D tameṭṭut tuli-d, u xlaṣ, anda teẓra wi tt-ilan. Ur ẓriɣ d acu-tt. Ahan tuli-d tmeṭṭut, argaz-is d apulis, tenna-yas ad tɣelqeḍ neɣ ad k-minotiɣ. Argaz-iw ad k-imminoti. Acu trebḥeḍ tura? Akken i tettleɛliɛeḍ, d ṣṣeḥ argaz-is d apulis. Wellah ar tt-id-teččeḍ di lḥebs. A yiwen rxis. Mais c'est pas possible, d acu-ten lɛibad-agi? A winna, llan wid yesɛan arraw-nsen weɛrit, d ibundiyen, d la mafia. Ayɣer akka d-tawiḍ dinna s uqemmuc-ik? Tameṭṭut di Fransa, arraw-is ur ẓriɣ d acu-ten, ha? Ur ẓriɣ ma deg Ubervili i d-kkren neɣ di Barbès ad taṭakiḍ tameṭṭut n medden. D acu trebḥeḍ? Yerna d tamɣart. Ur k-ttsemmiḥen ara, à mon avis, ur k-ttsemmiḥen ara. Wigi akk yettaṭakin akk tilawin, wigi akk yettaṭakin di TikTok. Attention, ḥadret iman-nwen. Ka wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen. Ma yella wacu ken-yuɣen, aql-i berraɣ deg-wen, nekk aql-i nniɣ-awen-t-id. Parce que vous avez commencé vraiment à monter des étages, d tifuḥanin, hein. Tessawḍem, teṭṭeyḥem i tlawin, tergamem-tent ɛinani, ad tessekcamem iman-nwen deg wayen i ken-ibeɛden. Kul yiwen yesɛa azal-is, kul yiwen yesɛa lqedr-is. Mačči d yemma-k i tt-id-yesɛan, même tin akken i d-tesɛa yemma-k, tu n'as pas le droit. Ḥaca yemma-k neɣ baba-k kan i yesɛan le droit ad tt-iḥkem. Je ne suis pas là pour encourager, neɣ pour décourager, neɣ pour, ur ẓriɣ ara, mais aql-aɣ-id, winat 2022, 2023 tura, aql-aɣ-id, ilaq ad teẓrem belli les réseaux sociaux-agi, c'est, llant tlawin ur tessineḍ ara wi tent-ilan, ur teẓriḍ ara d acu-tent. Llan yirgazen kif kif. Ad tesliḍ aqamum-ik, ad d-tawiḍ lemḍerra i yiman-ik kan akka pour rien. Acu ay xedmeɣ nekkini? Aql-i avertiɣ-k. Ttḥadaret iman-nwen. Ttḥadaret iman-nwen, parce que atan tessawḍem lɛibad ara ken-ttnadin, ad ken-nɣen, ad ken-ttnadin, ad ken-wten, ara ttnadin, nekkini aṭas i yi-d-issawlen fell-awen. Wagi akk yettuqamen irkelli. Ma tesɛiḍ numéro de téléphone, ma tesɛiḍ l'adresse-nsen, ma tesɛiḍ, yerna ma wen-d-iniɣ akk, ad teččem tiɣrit, ad teččem tiɣrit. Acu trebḥem? D acu ad truḥeḍ tura ad k-issefsed, ad k-iwet s lmus, ha? Ad k-iwet s lmus, ur ẓriɣ ara même pas anwa, ur ẓriɣ même pas ansi d-tekka tiyita. Ad k-isderɣel, ur ẓriɣ ara, yeggul yiwen, aḥeqq Rebbi, aytmaten, ad yeggul yiwen. Yenna-yak a Dda Ḥmed, efk-iyi-d l'adresse-is. Yenna-yak, ma ur s-d-kkiseɣ ara allen-is, nekk mačči d argaz. Ɣef laǧal n wannect-agi. Ɣef laǧal n wannect-agi. Iruḥ yergem tameṭṭut-is, iṭiḥ-as i tmeṭṭut-is. Terra-k tmara ad txedmeḍ ccɣel-agi. Ayen akk ad tessawḍem akka ar wannect-a? Wac ddaxel-ik? D acu k-id-idexlen? Tecḍeḥ, tewqem, d acu k-id-idexlen? D acu k-id-idexlen? D acu? D acu keččini? D acu? Tu es quoi? Ur teswiḍ ara. Un grain de sable dans l'océan. Wellah ma teswiḍ. Ad tuqam akk, ad tneggizem akk di TikTok. Termen akk d tirkaḥin, tirgazen, d yinnaten. Ayya, ur wen-d-fkeɣ rendez-vous nekkini azekka, azekka. Ayya, ur wen-d-fkeɣ rendez-vous azekka, à 14e, n'importe quel bar. Ayya, ur wen-d-fkeɣ, ma d tirkaḥin. Ayyamt kan, ad kent-waliɣ. Mačči di TikTok i d irgazen. Ayyamt kan. Ma ur k-d-ssufɣeɣ ara ujeɣdan-ik s lmus. Ayya, ayya, qerreb-d, ayya, ayya, qerreb-d, Dda Ḥmed Aberkan, ayya. C'est incroyable. D tagi d tirugza. D tagi umi teqqarem nnif, lḥerma, tessnem kunwi lḥerma, nnif, tirugza, taqbaylit. D tagi d taqbaylit. Tagi d taqbaylit. Ad tregmeḍ tilawin, ad teṭṭiḥeḍ i tlawin, ad teqqareḍ i tlawin ayɣer ad tessalimt ara TikTok. Oh! Ad d-ali ar TikTok, wa ad tehder di TikTok. Aql-aɣ 2023, le monde avance, les réseaux sociaux-agi neḥwaǧ-iten, akken i teḥwaǧeḍ keččini s tneslemt-nni-inek, ad teskecmeḍ lɣaci ar ddin. I ten-neḥwaǧ nekkni ad ten-d-nessufeɣ di ddin, akken i ten-teḥwaǧent tlawin-agi n yinselmen, tiɛerbubin-agi ad skecment tilawin-nneɣ ar tneslemt. I neḥwaǧ tilawin-agi ad d-ssufɣent tilawin-nneɣ di tneslemt, di tɛerbubt. C'est ça. Ayen, acu-tt tmuḥeqranit-agi n tlawin? Neɣ akka ara teqqim? Anwa i k-iḥekmen zik? D Dihya i k-iḥekmen neɣ d Ɛli Belḥaǧ? D Dihya, d Dihya i k-iḥekmen. D Dihya i k-iḥekmen, ih. D Faḍma n Sumer i k-d-yerran, ayen i iqublen lɛesker, mačči d keččini, ay axabit. Kamira attan di lḥebs. Ma bɣa ad tt-tdifundiḍ. Neɣ imi d tameṭṭut xaṭi, ur k-id-tuqiɛ ara. Ay ur tettuɣaleḍ ara deg umkan n Kamira tura keččini. Ad k-nwali d amaziɣ, a sidi. Ruḥ a sidi ad k-nwali i lɛecc, ruḥ ad k-nwali. Ruḥ ad k-nwali ṭrar imaziɣen-agi. Neɣ ruḥ ssufeɣ-itt-id nettat. Nettat tezmer, kečč ur tezmireḍ ara. Kunemti daɣen takit, tiqcicin, ilaq ad tissinemt amek ara telḥumt i Yiqbayliyen-agi. Ilaq ad tissinemt amek ara telḥumt yid-sen. Zeɛma tḥercemt. Ilaq ad tissinemt amek ara telḥumt. Si zik kunemti tḥercemt, tettawimt toujours l'avance i uqcic. Issi amek ara tissinemt amek ara telḥumt. Tafemt kan yiwen am wagi tura. Ẓer nekkini, kan d nekk i d tameṭṭut ur d-ttaliɣ ara ɣur-s. Irgem taqcict, irgem tameṭṭut n 70 n sna di TikTok, ur ittsetḥi ur ittneḥcam. Nnas iqerriwen mačči d irgazen. Ah, d acikur wagi, ah? D akubuy, Clint Eastwood wagi. Uɣalen akk les Clint Eastwood di TikTok-agi. Uɣalen akk les Clint Eastwood, uɣalen akk ḥekmen. Ad d-iner Rebbi-nwen. Tilawin-agi i yellan di TikTok, la plupart deg-sent, asmi llant dans la misère, dans la merde, wellah ma tessnemt-tent. Tura mi d-refdent iman-nsent, uɣent d iportablen, sɛant ikeryas, sɛant ixxamen, zeɛma tzemrem. D acu tzemrem ad sen-txedmem? D acu? Mi ma d irgazen i tellam, ma d irgazen i tellam, ad taṭakiḍ tameṭṭut, sken-d akka aqamum-ik. Am dadda-k Ḥmed Aberkan. Sken-d aqamum-ik, efk-d numéro n téléphone-inek. Ma d argaz i telliḍ, ma i tettdariḍ tabarda, ha? Neɣ ad tekkateḍ ad tettruḍ, mačči d argaz keččini, kker ɣur-i d rrxis. Mi ma d irgazen i tellam, xedmet-d iqumam-nwen, Iyyaw ad naṭaki tiḥdayin-agi iceṭḥen akkagi s wudem-ik. Am dadda-k Ḥmed Aberkan. Ur yi-teɛǧib ara tihin, txeddem ayen n diri, s uqamum-agi tettwaliḍ akka, ad tt-regmeɣ, wa s-ṭeyḥeɣ, yerna s-iniɣ ccah, wa s-fkeɣ ladris. Mačči acmini tsetḥeḍ. Neɣ akkagi. Neɣ ur ẓriɣ ara nekkini amek. Ur ilaq ara ad tceḍḥeḍ kemmini. Ah, yelli-s n leḥram, inɛel ddin n baba-m, tesxeṣreḍ taqbaylit. Ah, d argaz keččini. D argaz. Mačči d argaz ar ɣur-i nekkini. Ma d argaz, tḥemmleḍ taqbaylit. Ah, mačči deffir aynaten. Ayyaw ma d irgazen, akken tellam. Akken tellam, ma d irgazen. Asknet-d iqumam-nwen, mi ara taṭakim tiqbayliyin. Asknet-d iqumam-nwen. Ahaw, seknet-d iqumam-nwen, cqerraɣ-ken, ma d irgazen, ma ad taṭakim abɛaḍ, sken-d aqamum-ik, sken-d udem-ik, tefkeḍ-d numéro de téléphone, tefkeḍ-d l'adresse. Efk-d kan numéro de téléphone, l'adresse yeshel. Ahaw ṭra tirrugza-agi-nwen. Ahaw kan mi tuɣalem akk d tirkaḥin di TikTok, deg winnat, ha? Tettdifundim taqbaylit. Aha, nferḥ, tessnemt akk amek iga. Tettdifundi taqbaylit, tessnemt akk amek iga. Ḥmed Aberkan, tessnemt akk amek iga. Zeddak Lmulud, tessnemt akk amek iga. I kunwi? Yiwen ad ixemmem iman-is Meɛtub Lwennas. Yiwen ad ixemmem iman-is Samira. Yiwen ad ixemmem iman-is Samiya. Yiwen ad ixemmem iman-is, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ma d tin i d tirrugza. Tettdifundiḍ taqbaylit, keččini ad teffareḍ deffir ujeḥniḍ uyaziḍ, ad teqqareḍ nekkini d argaz, wa tettdifundiḍ. Sken-d aqamum-ik. Mi kunwi diɣ ay Iqbayliyen, ayɣer tettabunim ar wigi ma tafem yiwen yekkat ɣef tlawin, neɣ yekkat ɣef teqbaylit, neɣ yekkat ɣef yergazen, ulac aqamum-is akkagi, ayen ad tettabaɛem, ayen ad tettabunim ɣer ɣur-sen? Sinyalit-ten. Neɣ répondit-as, in-as ma d argaz i telliḍ, sken-d udem-ik a Mḥemmed Aberkan, akka asen-teqqarem. Win twalam kan, win twalam kan, ikumaṣi il déconne, ama ɣef tlawin, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef wigad ixeddmen akk les lives irkelli, in-as sken-d aqamum-ik. Sken-d aqamum-ik. Akken wali, anwa keččini. Amek ad tettabaɛem l'ombre, ad tettabaɛem tili, neɣ amek? Ad tettabunim i tili. Ur teẓrim d acu-t. Ur teẓrim même pas d acu-t. Aɛriḥu yir ican, neɣ yir iẓẓan, i wen-ikksen la JSK, i wen-ikksen aserwal, isken-d aqamum-is. Ahaw kan. Nekkini mačči d le RSA, nekk je suis retraité. J'ai une retraite i tmurt, j'ai une retraite i Fransa. Je touche pas le RSA ay aɣyul. Aql-i tura 65 ans, j'ai ma retraite, rnuɣ-d lxedma akka, aql-i xeddmeɣ di Lidl, rniɣ-d lxedma nniḍen, zzyada, tranquille. Ay azger yerna weɣyul ma d kemmini, le RSA. Asmi ttaɣ le RSA, ur yi-tessineḍ ara. La ma tessneḍ-iyi. Aḥin a ddin imawlan-ik, ay anik. Wellah ara wen-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, ar teskerhem-aneɣ lḥayat-nneɣ. Iḥareq ddin n Rebbi n teqbaylit-agi, iḥareq ddin n Rebbi n baba-s, ma d tagi mi teqqarem taqbaylit. Inɛel ddin imawlan n teqbaylit-agi d-yeggran gar ifassen-nwen. Wellah, wellah ar cukkteɣ ma nruḥ nekni. Bla Rebbi Muḥemmed ma ẓriɣ, ẓad awen-rren tinqalin, tabarda, ccwariyen. Zemren awen-rren, Tineqqalin i d tamezwarut d wecwal-inu s tbarda. Alors que normalement d tineqqalin i d taneggarut. Bac ur ken-yettḍurru ara weɛrur-nwen. Atan a wen-rren tineqqalin, a wen-rnun acwari, a wen-rnun tabarda sufella. Wa ad yernu ad yerkeb fell-awen. Putain de merde, anda d-neggra, anda d-neggra. Sɛa ciṭaḥ n TikTok-agi, a sidi, nettqeṣṣer deg yiḍ, nettɣenni, a sidi. Win yebɣan ad iṭeyyeḥ, qu'il aille au diable, win yebɣan ad iḍerreg iman-is, qu'il aille au diable. Acu ken-id-ittwalin ɛni? Anwa ken-ittwalin ɛni? Anwa yessnen taqbaylit-agi? Anwa yessnen taqbaylit-agi? Mi teqqarem, "Oh, ssalin taqbaylit, ad ssimsen i teqbaylit." Anwa yessnen taqbaylit-agi? Anwa tt-yessnen? Anwa, anwa, anwa? Anwa tt-yessnen? Déjà, Bgayet, Tizi Wezzu mačči kif kif tameslayt. Di Tubiret ar Bgayet mačči kif kif tameslayt. Anwa yessnen ddin n Ṛebbi d teqbaylit-agi? Anwa? Anwa? Anwa ara ad d-ifhem Urumi? Bla Ṛebbi ma yeẓra d acu d-qqareɣ. Ad k-id-ifhem un Anglais, wellah ma yeẓra, keččini wi ad tfehmeḍ. Mi tameslayt-ik ulac-itt, elle n'existe pas, personne l'a connue. Hḍer, rgem, ṭeyyeḥ, cḍeḥ, ad s-inin d acu-t wayen, un Kabyle, kini quoi? C'est quoi ça? Allah ar pour man, aḥeqq Ṛebbi, ama s-tiniḍ tin, c'est une Kabyle. Neɣ wayen, c'est un Kabyle, ma ẓran d acu-t. Pour eux, on est des Arabes. A nekkni d Aɛraben ar ɣur-sen. Safi, xas tceḍḥeḍ ɛeryan, tekkseḍ ɛeryan, thedreḍ, tregmeḍ, ɣur-sen d Aɛraben. Taqbaylit ur tcemteḍ ara taqbaylit, ur tettekkiḍ ara akk i le monde akk. Ay aɣyul, ay izgaren. Ruḥet ad txedmem tameslayt-nwen, tixret i lḥif u lḥifan. C'est juste un coup de gueule. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye.